Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды сфидар кодтой туристон комплекс Мамысон-ы проекты дыккаг къӕпхӕны сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Ныхас ма цыд Беслӕны теракты хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕныны мадзӕлттыл. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та иухаттон фиддоныл. 689 мин сомы рахай кӕндзысты Хуыгаты Тенгизӕн. Фосдарыны куыст чи кӕны, уыдонӕн ӕххуысыл дӕр ӕрныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ. Уыимӕ ма сбӕрӕг, субсидитӕ цы амалхъом адӕм райсдзысты, уыдоны хыгъд. Се хсӕн сты агропромышленнон холдинг «Мастер Прайм Березка» ӕмӕ дыууӕ хъӕууонхӕдзарадон кооперативы. Важное направление интенсификации сельского хозяйства, в частности животноводства. И хотелось бы о результатах услышать, Казбек Викторович, на следующих наших заседаниях, вот по данному конкретно направлению. Потому что мы не первый год выделяем субъекты, которым предоставляем субсидии. Хотелось бы о их собственных результатах, ну и о воздействии в целом на животноводческую отрасль.